Estaba marico. ¿Qué te falta? ¿Se te cayó qué? No, nada. Pensaba que no, pero sí, está perfecto. Mira, acá hay otra broca. Yo soy la cosa. De la vez. Todo el mundo los ha grabado, güey. Yo pensé que te iban a parar cuando más o menos se te emparejaron. Siete.